U prostorijama Sportskog centra Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi zvanično je potpisan ugovor između Fudbalskog saveza i Veljka Paunovića. Srbija je dobila selektora za naredna 2 kvalifikaciona ciklusa za Evropsko prvenstvo 2028. i Svetsko prvenstvo 2030. Gospodine Paunoviću, ili bolje reći selektore Paunoviću, dobrodošli zvanično u Fudbalski savez Srbije. Hvala puno. Jako mi je veliko zadovoljstvo da smo uspostavili saradnju o kojoj svakako da se i puno pričalo, ali smo od prvog trenutka išli u tom pravcu, čak i za prethodno okupljanje. Bez obzira što smo napravili plan da ga sprovedemo ovako, mislim da je svima bilo jasno, a pogotovo meni, da želim da nastavim rad sa reprezentacijom i sa ljudima u Savezu i sa generacijom igrača koje imamo sada sa nama i u budućnosti. Sa jedne strane velika čast i zadovoljstvo, sa druge je odgovornost, obaveza i veliki izazov u karijeri. Koja emocija preovladava u ovom trenutku? Na prvom mjestu radost i zadovoljstvo, kao što sam rekao da ću biti sa svojim ljudima, sa svojim saradnicima na mjestu odakle sam potekao i odakle sam stekao puno i prijatelja i puno fudbalskog znanja i umeća. I jednostavno osjećam potrebu i da vratim to što sam dobio ovde i kao ličnost. Tako da ima puno stvari koje se u ovom momentu nadomeštavaju, ali najvažnije je ljudski faktor i ono što za mene predstavlja reprezentacija, što je uvek predstavljala i sve ono što nosi odgovornost, kao što si sam rekao, i pored toga jednu veliku čast. Pred odlazak na Wembley rekli ste da prilika ne bira trenutak. Sada imate mnogo vremena ispred vas. Sa kolikim nestrpljenjem očekujete prvu akciju sa reprezentacijom i prvo okupljanje u martu naredne godine? Pa da kažem, ja sam praktičan po tom pitanju. Svakako da je mart jedan početak, da kažemo, tehnički govoreći. Međutim, još ranije ja sam već počeo sprovodim neki plan koji sam već počeo da brusim, da tako kažem. I ja sam čovjek koji voli da radi, čovjek od akcije, konstantno. Tako da mislim da do marta imamo dosta vremena, a vreme je samo korisno kada se dobro sprovede plan rada i plan akcije koji želim da uradim u ovom trenutku. Tako da skoncentrisan sam na sve ono što želim da uradim do tada. A prevashodno su mi važni igrači i posjete igračima i uspostavljanje kontakta sa njima, uspostavljanje relacije. Sa nekima se znamo dugo i relacija je uvek postojala, međutim ima mnogo momaka koje tek trebamo da se upoznamo bolje, kako na ličnom, na karakternom planu, tako isto i na samim zahtjevima koje ćemo imati kroz ne samo u igri, već i u svakodnevnom odnošenju prema reprezentaciji, prema dresu i prema svemu onom što za nas predstavlja naš tim. Kada se pomene ime Veljka Paunovića, prva asocijacija je Novi Zeland. A kada se pomene Novi Zeland, svi imaju u glavi finale protiv Brazila i Igor Maksimović. A zaboravlja se recimo da iza te titule svetskog prvaka je također stavio jedan ozbiljan proces koji je trajao 3 do 4 godine. Odabir igrača, selekcija, način na koji ste pojedine momke nagovorili da prihvate poziv reprezentacije Srbije. Nešto slično što vas očekuje u A reprezentaciji. Svakako da je svaki uspeh deo procesa, deo rada i plana koji treba da se sprovede uspešno. I na tom putu do konačnog cilja svakako da ima puno uspona i padova. I to je sve što moramo da sagledamo sa jednom jasnom vizijom gde želimo da budemo, kako želimo da dođemo do tamo i da nas na tom putu ništa ne omete, ni uspesi, a ni, da kažemo, neke male izgubljene bitke na tom putu. Mislim da je sve to pred nama, mislim da sve to treba da znamo i naravno i javnost da zna da je put dugačak s jedne strane, ali da je svaka stanica, usputna stanica, jedan cilj do koga moramo da dođemo na način koji
koji nama jednostavno pripada, za koji moramo i da se izborimo. Nema ništa lako. Sve što sam kroz fudbal naučio to je da je jedan dobar pristup, dobar ka radu i odnos i međusobni ljudski, dakle odnosi isto su jako važni kako bismo stvorili ambijent na prvom mjestu, stvoriti zatim grupu ne samo igrača, već i ljudi koji žele zajedno da učestvuju u tome i da zajedno sprovode i da rade i da na kraju budu uspešni. Tako da Novi Zeland je jedna veoma lepa priča i odličan primjer za to, ali svakako da sada moramo da razmišljamo o nekom novom uspehu, o novom cilju koji je ispred nas i koji kreće od ovog trenutka. Kult reprezentacije je nešto što uvek stavljate u prvi plan. Zajedno sa kultom reprezentacije ide nekako i tradicija. Već imate u glavi neke lepe ideje koje su ranije bile tradicija, a sada želite ponovo da ih uvedete u praksu. Kao što sam rekao ranije, s obzirom da sam praktičan čovjek, a isto tako i malo klasičan po pitanju kulture i po pitanju istorije, svakako mislim da je jako važan odnos prema grbu, odnos prema reprezentaciji, ali isto tako i odnos prema našoj zajednici, prema našem narodu. I za mene je jedan lep događaj uvek bio kada se igrala utakmica između selektora i novinara. I svakako da sam želeo sada da to sprovedemo, međutim, s obzirom da je malo vremena i u ovom trenutku ima dosta ekipa koji igraju, naravno, utakmice za ostale, utakmice kao Crvena zvezda u evropskim kupovima. Mislim da je u ovom trenutku nije bilo izvodljivo, ali svakako da planiram da tako nešto uvedemo, jer jednostavno mislim da prija publici, mislim da prija isto javnosti i mislim da tako nešto može da jednu pozitivnu frikciju izazove, što isto tako može bude i atraktivno. A to je taj ambijent koji tražimo, da jednostavno se sjedinimo svi zajedno u jednom pravcu i da se međusobno razumemo. Stalno govorimo o viziji, o dugoročnom radu, znači do 2030. Samim tim i funkcija selektora, reprezentacija ne podrazumeva striktno ta zaduženja, već i neka šira ovlašćenja u sistemu Fudbalskog saveza Srbije. Pa na prvom mjestu ja bih svakako istakao da je naša vizija da napravimo reprezentaciju koja će biti prepoznatljiva. Mislim da mi svakako imamo jedan kvalitet koji nas predstavlja u evropskom i svetskom fudbalu, ali mi moramo da znamo isto tako da smo geografski, mi smo vezani za Evropu i da ćemo igrati protiv više od 50 reprezentacija sa ovog kontinenta. I iz tog razloga mi moramo isto da definišemo da u nekim slučajevima ćemo igrati protiv reprezentacija koje će nama diktirati igru, kao što možda je to bilo i sa engleskom slučaj, naravno i postoje druge reprezentacije, ali svakako da će biti više od 40 reprezentacija s kojima ćemo mi diktirati, da kažemo, trebali bi da imamo sposobnost da diktiramo. I to je neka vizija po kojoj želim da radim i da sarađujem naravno sa svim selektorima i da možemo da napravimo tim koji će svidjeti našoj publici, koji će se svidjeti, koga će se protivnici plašiti, a isto tako i imati respekt prema nama. Mislim da je to jedna vizija do koje treba dođemo zajednički i to je jedan put isto koji želimo da paralelno vodimo, dakle, dok se takmičimo, uspešno takmičimo u svim selekcijama isto tako i da razvijamo naš model igre i našu svest o tome koliko je važno da fudbal koji igramo danas i koji ćemo igrati u budućnosti, da ima ubedljiv pečat naših timova, našeg podneblja i naših mogućnosti svakako. Svaki trener, svaki selektor se okružuje ljudima koji su pre svega stručni, a onda i ljudima u kojima neograničeno poverenje. Vi ste formirali stručni štab sada uoči ove dve utakmice. Pretpostavljam da tu nema nekih velikih promjena. Da li ima možda novih imena? Što se tiče stručnog štaba, planiramo naravno da nastavimo saradnju i to su ljudi s kojima sam dugoročno već radio i poznajemo se perfektno, a isto tako mislim da su nam potrebni ljudi i odavde. Iz tog razloga u ovom projektu na prvom mjestu koga želim da imam u sebe, to je moj prijatelj Nikola Lazetić i moj saigrač nekada u reprezentaciji, moj protivnik
u timovima kojima kad smo se susretali u mlađim kategorijama i kasnije, tako da praktično se znamo od 12. godina na prvim okupljanjima. Upravo nas je reprezentacija i spojila. Na prvim okupljanjima koje smo imali tada, fudbalskih škola, je naše prijateljstvo i počelo. To je sa jedne strane, a sa druge strane naravno i kao predsjednik Fudbalskog saveza Beograda, čovjek koji na licu mesta poznaje i svu tematiku i problematiku. Mislim da je jedan jako važan resurs za mene i jako važna podrška u samom sprovođenju strategije koje imamo i mislim da u ulozi tehničkog koordinatora koji će imati, mislim da može puno da nam doprinese i pomogne. Prevashodno reprezentacija, naravno i meni. I za kraj možda neka poruka navijačima i koliko vas je iznenadila poruka na poklonu prilikom potpisivanja ugovora, odnosno ona poruka sa Novog Zelanda, Bog svoje najteže misije daje svojim najboljim izabranicima. To je to. Ja mislim da to najbolje i definiše našu misiju ponovo. Mislim da je situacija takva kakva je zahteva da razumemo da je ovo teška misija, ali da smo svi ovdje naklonjeni tome da damo sve od sebe da to sprovedemo kako treba. A sa druge strane, isto tako mislim da je gledajući u budućnost iz ove perspektive, iz ove sadašnje situacije, mislim da je za nas najvažnije da svi radimo u istom pravcu, da smo ujedinjeni u smislu da vratimo srpski fudbal tamo da mu mjesto pripada i tamo da svi želimo da bude. Još jedan čestitke sve na potpisivanju ugovora i puno sreće u narednom periodu. Hvala puno. To je bio Veljko Paunović, novi selektor naše A reprezentacije za mreže Fudbalskog saveza Srbije. Veliki pozdrav.